indirimbo yanje nimuyifate fort. Faut que tout le monde est fou, alors laisse-moi cracher les mots. À tous ces bâtards qui parlent derrière mon dos. Bigira inshuti kandi arabagenzi bafo. I say fuck you, je le répète encore maratatu. Je suis pas sous, gusa bingeza hanu. Uguhisha kwa kwana, umuhisha kubizi. Naho nigira zinza, hageze simbambizi. Je nuko sinduka ndatahura ibintu ariko uravuga. Burya ndakubwire rero shatse ujya ntumuzi ninkujya bugura ubupinze kame wamukunze iki ibitentire amaguru arapinze nta gisusa afise nta nitaye nziza afise ibyo wamukunze iki C'umutima ukunze isogo zisumba inyama sinibaza yuko byari ibintu twobiba turapfa na wewe kandi nta n'impamvu yo kumuvuga nabi uri umugenzi wiwe. Ujya n'indaya mbaya Indaya amaze kuguhawe ujya umenye ko ari umugenzi wanje ujya nta kintu na kimwe akora je ntashobora kumenya. ngomba ndakumenyesha ukuri Angel, je nta muntu n'umwe abaho kw'isi yashobora kunteranya ku mukunzi wanje kuko je imbere yo gukunda simpubuka. Ikintu kimwe nokubwira nuko mbona yuko ukuranteshereza igihe. Je nazindutse ngiye ku kazi sinzi ko duhura na wewe ahubwo ikintu ciza wotobora ukavugisha ukuri ikintu ushaka aho ushaka gushika. Okay. Oya je ikintu nifuza nshaka unkunde shasumwe kuko shasu ujya ni mubi ntimukwiranye ujya shasi dukwiranye naje ujya nta gisusa afise n'ibitentire wapi ujya mu rumengo ujya wo muhe ujya ntamuzoshobora afise ingeso nyinshi. Ibyo nivyo ukunda naho hoca umwaka agaca n'iyindi ibiri myinshi kajya namaze kwizirika. Nikimenyamenya urubanza vuba nzoguha invitation kandi ndazi niwe uzoba uri kuri table d'honneur. Ahubwo bikunze usezere kugira ngo sheri iyo numara akabizu basi sheri akabizu nta by'ububizu oya iyo numara akabizu kungu kandi ntandera afise. À tous ces bâtards qui parlent derrière mon dos. Bigira inshuti kandi arabagenzi bafo. I say fuck you, je le répète encore maratatu. Chasi ndazi wewe kuri umugenzi wanje nkunda cyane kandi ndazi ko nije mariage mugabo ko umugabo ndamubona mbona atarahinduka kandi wewe mbona uri umuntu tuje. Sindimo kugutahura ushaka kumbwira gute urukundo nta maso rufise burya urazi ko uri umugenzi wanje shaka ndakubwira ibanga utaruzi. Umugabo wawe akuranya abakobwa kujya akuranya impuzu n'ibirato. Umugabo wawe ni imborerwa avuye ku kazi. Umugenzi niki numwe mugendana mutagenzanya bya kugora akakwigorera. Umugenzi niki ngira ngo ava mu kabare gashika agenda ku kazi none we ivyo bintu uzovyanganira mu rugo hama wabimenye gute wowe? Reka kwanza uje tuvyihoze mbega urya mugabo wawe kweri ndamuko namubona uko nameze ni mugufi arirabura nubwo yo kwisiga mu korogo yepfo mufasha je niko ndamuraba mbona umengo afise ingeso nyinshi vrema umuntu akunda abakobwa umuntu sinamwiza. Umva nakubwire Ange urazi ko uri umugenzi ibyo wambwiye navyumvise ibyo ujya mugabo ndamukunda kubera nawe nyine arankunda ahubwo nimba wabuze akazi wokora urambwira ndakaguha shasi reka ndakureke mubwo ivyo niko nakubwira vyose bizobonesha amaso yawe kandi uzokwicuza reka jewe nihagurukire jewe nigiye.
ibintu kweri Joma ndabikure mu nzira kweri. Urabona ko umwana atagase kandi sinoguma nijyana amafaranga jenyene. None man, ibintu by'urubanza bimfashe rero unyereke, urazi ko usanzwe warabikuyemo. Unyereke rero ingene bategura urubanza man, numva ubwoba ndabira muri jewe. nta kibazo tuba turi kumwe kweri. Man, Joma ndabikuremwo man. Ndabikure mu nzira kweri. Imyaka iragiye kandi sinoguma nijyana amafaranga mfise umwana kandi urabona ko atagase nta bintu byiki. Nibyo warakoze kweri, cyo hoho nico ikintu rero ngo mba nkora ubu nyene, shaka yuko wewe nzi kujana twicara ahantu umfashe dutegura ibintu by'urubanza, unyerekeze nyene umbwira ati ibintu bigenda uko. Urabimenyereye ambiciyemo. nta kibazo, reka by'urubanza Jesse mureka kugufasha, urabizi ko je nawe turabagenzi kandi sinogutererana urabizi. Ikiringa basi ndakubaze, burya sister wawe baramugiye bo ahubwo urazi ico kintu namwe ndaciyumvira, ariko ibintu by'umwanya urabona ntibitworohereza, biragoye. Rero ikintu nshaka gukora mu ndwiza nzomuhamagara ndamumupresente amubone, hanyuma ingorane nyene zihere. Nibaza yuko sinotegura urubanza kamwe mu muryango utabizi, sister azomubona, hanyuma abavyeyi nabo urabona ko basanzwe bibereye kure, mugabo umuntu zobamenyesha muga sister yamubonye. ubugize neza kwema. Tubipepara byose sister si byiza urabizi. Ahubwo reka umuntu ace yitegura mu kanya cyo twisubira ku madiri nta bindi. Sister, urabona yuko ngomba ntegura urubanza kandi urazi ko n'umudemu wanje utamuzi, mpamvu atari ibara. Ni ibara kweri, gusa mpamvu naguhamagaye niyumviriye yuko wewe woguma ngaha, hanyuma ndiyaranja ku mugoroba ndaba ingene ndabahuza. Shase ndamubwira ko umugabo we yiza abademu nyine amurondere ndamubikire woci bwiraza vyirarira. Shase umugabo wawe ubu hari kumwe n'abademu asha waruvuga ndakubesha we ngo umwirarira. Umugenzi niki numwe mugendana mutagenzanya bya kugora kakwigorera. Umugenzi niki ndiyaranja ku mugoroba ndanyine ndabahuza, hanyuma ibyo mu muryango nawe urabona ko bari kure, tuzoraba uko tuca tubibabwira mu nyuma. Hanyuma sister turaba genda uteke. Baca umugani mu Kirundi, ikinyoma kimara umunsi nikimara umwaka. Aje akambwira vy'iwawe kugendana n'abakobwa nkavyirengagiza, ubu sindakubonye. Shaka umbwire iyi ndaya yaje ngakugira iki? Nufise ivyo uvuga? Umva rero genda bikubwire, kuva uyu munsi iyi tariki jewe na wewe basi ugumane n'izi ndazi wawe kandi urakoze. Hama muzazanje urya mukobwa nuwahe? Je n'ubu sindatora ibintu nkoreye. Ugenewe sheri wanje. Niwe sheri wawe? Sheri wanje, ariko sinzi nimba yasaze, nimba yanyoye urumogi, sinzi ko ndatabura n'ikintu na kimwe. Akanyagiza mushikanje ngo indaya yanje, ibi bintu sinshobora kubitahura. Umuntu agukoreye ibintu nka birya
abona ndi ngaha igihe uzomushikiriza mu rugo nawe. sister ariko ntubigire birebire naza ko bisi ico byavuyeko ikintu nipfuza nuko wogenda basi muhire wiwe nkakwereka ukagenda ukamusigurira je sinibaza ko yari kwinjira muri burya buryo akinjira ashwana ata kintu yumvise aho usanga ari abantu bamupfovye amajambo abansi b'urukundo ni benshi. Umuntu yakubahutse je yonkorera make. Oya humura ajya n'amajambo yumvise ahantu ni umuntu ariko araduteranya kandi bizomenyekana uraza kugenda muhira ugenda ndamuzi afise indero aza kukwakira umubwire ko ndi musaza wawe ingorane zavuye yuko atazi yuko wowe uri mushikanje sinari bwamupresente kandi urazi n'ivyo twagomba gukora agaca yinjira ashwana ko twari tuzi ko tuja kumuraba ku mugoroba wari uzi ko aza kutwinjirirako rero aza kugenda ubinkorera uzoba ukoze sivyo? Byumva gute? Nta kibazo. Sawa. Umugenzi niki numwe mugendana mutagenzanya bya kugora kakwigorera. Umugenzi niki kuvuga nukuvuna mu magogwa iyo byagukubiye. Jezemfo yana mimi seki veme fegi lapo sijapa bado Nyari ntore umuyabaga yarezwe runtu yarakarorero karibu isa Gira ntirikakuzanye nimba ari umugabo sinamaze kumugusigira Jewe ntabwo ari umugabo wanje. Kuba wariyumviriye ko ari umugabo wanje, jewe ndi mushiki. Iyo ari musaza wanje. ubu ushaka kumbwira ko padi ari musaza wawe nawe ukaba demayi wanje Yego. Harya twari kumwe. Twari ko turateguriza mariage yawe. kweli umugenzi niki numwe mugendana mutagenzanya bya kugora kakwigorera. Umugenzi niki ndagusavye umbabarire n'ikindi naco unsabire ikigongwe kwa pajo Ndakigusabira. nanje si jewe ni kubera ntiyamenyekanishije mu muryango ndabamenye mumenye ndagusavye umbabarire Mama, je ndagiye. ndemaye amasaha Ego ndagiye. ninira basi ncumbi Oya, amasaha aragiye. Uragaruka hanyuma. sawa karibu kandi Ego merci. ndaguherekeje Usigara amahoro. sawa karibu kandi Ego. you Sheri Sawa. wambabariye Tanzu twenye. Nakubabariye nyene urakoze ariko
ndashaka kumenya ikintu kimwe hajya kugira ngo nyene yinjire wasaze urya munsi byavuye kuki seriously kamara amaze imbere ya mushikanje sheri icyatumye ndakara wa munsi byavuye kuri Ange Quel ange ujya mugenzi wanje yandungikiye udu ambwira yuko winjije umukobwa niyo mpamvu nacyo ndakara kurya ninjije umukobwa ko rero twagomba dusambane nivyo vyaciye bikuzamo mu mutwe umviriza ndakubwira burya rero ndatahuye ko Ange atari umugenzi mwiza Ange yarambwiye amakosa yawe kandi menshi cane ambwira yuko nawe uri indaya ariko kubera ndakuzi vyarangoye gutara mu mutima sinashimye kubikubwira hanyuma mu nyuma niho nyene yaca ambwira ngo yifuza ko dukundana rero vya bikora kuri objectif ntabe wiyumvira yuko yapfuye kuza ngaho ngo apfe kuvuga ivyo bintu urazishe sa nanjye yarambwiye yuko wowe uri indaya ugendana n'abakobwa benshi numva ko rigateranya ariko se uwo muntu usigateranya uwo muntu si shatani ariko nyene haragera igihe Imana ikigaragaza ikerekana abagenzi ba nyabo ikerekana n'abagenzi atari ba nyabo ushatse mukabana nyene ubizi mugasangira mugatwenga mugabo ubizi yuko atari abagenzi bawe ari abansi ariko ikintu nipfuza ndakeneye ko amara amarira mbere yo mu maso yacu ibyo ni byo je akamenya yuko ibintu yakoze ari amakosa cera bazi ko jewe ntafyina iyo hageze ibintu nk'ibi sheri naho hoze inkuba ikavuga ko ari igomba kukuntwara je nohagarara nkapambana nibaza ko tumaze guca mu masekuse menshi akazi ko kari kutunanira siko kari kutunanira urya ni nk'ubuye ni nk'icayi vuba ndagusimbana umutima umuje umuhetanye awucire awuruke uravyumva tuzoma mu mutwaza ku mabusheri reka ndakubwire rero akantu namuteguriye je shaka ndamuhamagare murungikire message rya nta mutima afise baza kuraba ibintu anyishura birabira nyina okay umunota umwe amashe sheri genda gukunda bisubiremo sheri genda gukunda nari nzi ko bihava bigutera ubwoba burya iyo umuntu ariko arabesha agenda kuza n'umuvuze ngo nari ntibavyumvise ariko rero aha nubona umviza ndakubwira sivyo aha iminota ibiri azobashitse sheri ndokwifata gute vyongirira bimusubiza nkamurindiranye n'igishika cinshi je uwo ubona yoza kweli ati ntaza izo ndakubwira biteze umutego inyoni ukayiwutega yawubonye umutego naco uba ukimaze ariko igipfa caburiwe n'impongo odi sinakubwiye ngo
Ni sawa. Off. Kuva ryari ari bofu wawe? Uribagiye amajambo wambwiye? Amadefa warayavuze ariko wabaye bagira inshuti. Ibintu byacu ntihari kubihagararamo, ntibyari gukunda kubyica kubera byari mu Imana. Urubanza rurabandanya ariko kuri wowe ndaza uno mwanya atari umubabaro, umunezero. Babe, namona Angel. Nakaje. Angel. Shushu. Agaciye karumu. Hi, baby. Ubu nta soni wumva kwe. Urazi uko wari umugenzi wanje, naragukunda Ange. Icyo wansaba cyose naragiguha. Mugabo washaka kunteranya ku muceri wanje. Be, hakano namwimye mugabo ashatse makaguha. Urakazi? Fanya? Ange, akarimi kavuga inagore karakururuka. Ange, bijya bintu wagiye kumubwira umugabo wanje washaka gushika kuki? Ange, ibuka ukuntu wari umugenzi. None ndakubaza, washaka kunsamburira urugo kugira habiki? Babe, please. Ntugore. Icyo yabonye yabonye. Ibyo byose wigira twari tubizi, twarabibona. Ya, kandi n'ubu uzoguma uri umugenzi. Ndakwerekera akantu. Kuya. Kuya babe. Angel. Umugenzi niki numwe mugendana mutagenzanya bya kugora kakwigorera. Umugenzi niki ukuvuga nukuvuna mu magogwa iyo byagukubiye. Je t'aime fort, yana meme se qui veut me faire la